Sob manu ke dangor salam janai di ase. Aji ekta lesson share kuribole thaka tu etu ase. Chutu, sobse chutu mona, those things be division. Ekta pali thaka, ekta colony pura duita hoi thaka. Aro next time te, next year to duita hoi kena rakhi loise, charta, atta, eneka double double hoi kena na, kini napali kena, beekeeper dangor hoi jabole kineka bohise koile mane paribo, etu lesson di ase. Bhal para skip nakuri kena saile mane sob manu karne labh hobo koi kena biswas dangor rakhi kena etu laga lesson start kuri ase. Etia first etu propolis cholabi angle de na eneka he, eneka attraction nimite na pura round etu kuraibi. Etu bi, etu khan pura lagai lobi. Aro eneka na, eneka lagabo. Eneka he. Kile mane, eneka nalagaile mane jumki jai jai. Aro etu pura lagabo, sabi. Sabi, etia toh yate propolis paka lagai loise. Etu laga propolis toh asul toh tai khan laga honey harvest kura time te cover toh baji kena rakhi lobi, etu cholai lobi. Etu propolis nahali kena toh ketia bi etu chutu mou toh attract nakore de. To etia toh honey chamber toh bon kuri ase. Sabi, eneka na, etu halia piche te, paka eneka na, eneka kuribo. Kile mane, to etu bhal para check kura na koile mane, eni bi, eni bi jodi ekbar khusi jaise koile mane na, ami khan to khua to, eni ulta pulta hi hobo, etu para na. Eneka kuri kena, eneka kuri kena, paka eneka cholai de. Hey. Acha. Aro eneka bon kuribo, aro etu tu hang kuri kena rakhibole, aro yate opor te last maika bijai kena rakhibole. Kile ami maika eneka cover kuri ase. First, etu duita angle tu lasting karne maika cholai lobi. Aro ekta yate para loi kena piche phale eneka sabi. Khas te rakhibole ase to na. Etia tu khas te narakhibo, kintu kali porson khas te promote hobo jabole ase na. Etu karne na, lasting karne. Aro opor phale division hua piche te yate maika lagai kena etu dorwaja tu yate rakhibole ase. Etia etu paka kiba hoise, etu plus pura kuri kena etu dorwaja propolis lagai kena etu piche te division kuribo. Pura sabi, propolis chiti kusai kena loss kha to, noksan kha to biya ase. To para bhal para kam kuri lobi. Etu khan pura plus kuri kena etia to bon hoise. To etia etu bi to maika opor te hoile bi to propolis to eneka lagai lobi. Chimki na khusabole. Etia dorwaja start kuribo. Acha, pani olop. Eneka kuribi. Tai khan laga dorwaja bona toh eneka kuribi. To side te eneka phasi lobi. Bhal para. Etu na bitor te eneka, eneka jabole dibi. To side side te khas te bhal para etu khuri te boha bole bhal para eneka kuribi, eneka kuribi. Dorwaja bona toh bhal para sai lobi. Khali ekta, khali ekta hat para toh bonabole noribo. To eni konjal toh bijai kena rakhi loise. Eneka kuribi. Hoise toh. To kile dorwaja te propolis lagai koile mane, etu tu eni bi toh kom ase. Chimki, chiti khan ahibo, yate para phasibo, tai khan pack kuri kena jabo. Etu karne etu lagai. Aro darwaja te eneka propolis nalagai se koile mane ketia bi etu chutu moh toh attract nohobo. Etu karne etu chutu moh harvest kura time te honey laga cover toh bhal para bachi kena eneka rakhibi. Aro eneka division time te cholai lobi. Eneka apuni baksa bona time te poila eneka sabi toh, eneka na chinta thaka khan na, bhal miti para na eneka pon kuri lobi. To hoile eku nohobo. Apuni etu khan pon nakuri kena uthai rakhise koile mane yate para ulta pulta hobole bi toh ekta chance ase, etu karne eneka pakka pon kuribole etu bi koi ase. Sabi, eneka na, ami khan propolis halia toh ekta etu chutu moh kha laga moh pora etu tu khai khai kena bitor te khosai kena khotom kore. Etu para na propolis pora chinta khan pakka join kuri lobi, pon kuribi. Etu pacho te bhal miti pora na eneka lipai kuri kena rakhise koile mane etu chutu moh kha laga moh pora bitor te etu khosabole naparibo koi kena etu bi ekta idea share kuri ase. Etu etia chutu moh division kuribole ase. Honey thakise koile mane division kuribole pakka tiyar ase. Aro etia koa nishina mask toh lagabo. Kintu specs lagabole ase, etu karne etu olop baji kena na specs aro mask toh namile etu para na. Ha. Aro etia surgical cap na pakka. Kile mane eni bi division bi kuribole ase, harvest bi kuribole ase. To surgical glove na, surgical glove pakka naya, naya cholabo lage koi kena na. To aro honey thakise koile mane pakka yate harvest kuribo, yate halibo. Etu. Pakka keneka thakibo sabo. Etu nakhulibi, eneka rakhibi. Etia khuli kena sabo. Aha, baba. Eman tight. Cho! Etu ase de. Acha, etu etia karne alag rakhi lobi. Queen to pakka identified kuribo. Acha, first etu negative stick, etu ase. Etu ase de. Sabi. Queen cell etu ase. Dikhi ase na? Bhal para dikhi ase na? This is called queen cell. Ha. Queen cell etu ase. Bhal para sai lobi. Etu queen cell to yate naya box te naya chutu moh laga baksa te halibo. To within 16 days te naya queen ulai kena etu strong colony hoi jabole. Sabi. Queen cell tu etu ase. Pakka kopal thaki kena queen cell tu age para paise. Etu ki hoile bi 50 50 50 kuribo. Bhal para sabi. Bishi bhag etu chotu moto pali ase, kintu division kineka kuribo najane. To eneka aste eneka rakhi lobi. Acha, etia queen seal tu etu ase, paka damage na kuribo. Etu bi ase de. Duita queen seal ase, etu bi ase, etu bi ase. Etia queen seal uthai ase. So, etia naya queen tu 16 days bitor te naya queen olai jabo. Etia queen talas kuri ase. Paka queen tu dikhi pabo na nai koi kena na. Etu eni bi noksa tu dangor ase, strong colony banabo nimite na. Ekdum strong colony banabole charta hali ase, brood to. Acha, etu ase. Naya etu purana queen. Bitor te ase, bitor te ase na? Kot te ase? Aro etu bi ekta sabi. Anda khan sai lobi. Paka uniform. Etu khan na. Paka ekta, ekta, ekta para sai lobi. Anda khan. Osor para dikhai di ase. Etu alak ase na sabi to. Etu bi to queen laga anda ase de. Etu dikhi ase to na? Queen laga anda ase etu bi. Aro etia present queen to talas kuri ase kintu napai. Etu para na. Etia division to almost 100% success hoise. Kintu etia purana queen to pabole olop tan ase, kile mane etu baksa to chotu hoa para. Honey harvest kuri ase, honey. Honey harvest kuri ase. Honey para mo chua khan na sob mori jai. Etu para paka honey to bhal para lobo lage. Eni lang phang loise koile mane na. Hey, etu bi anda ase. Anda to yate rakhi lobi. Aro etu tu honey ase, yate rakhibi. Aro paka etia to bhat bi olop to phelai dibole na, tai khan laga pollen na phelai dibole bhabisile, bhat tu eman he ase, to para na tai khan laga pollen to etu this time tu pollen tu na phelaile bi hoi jabo. Acha, to ephale bi to ami bhabna kora to honey to yate bi olop to ase. To para eni khola time para etu bi khuli kena harvest kuribo. Ephale bi he honey to he. Sabi pollen khan Harvest kura time te pollen to tai khan laga bhat to mix nohobo lage. Etu tu. Etu bi pollen ase. Etia to etu laga chamber to bon kuri ase. 100%. Aro honey ase na nai koi kena etu khulibo. Bamboo to sabi to probe to yate rakhi loise, pakka yate to purely honey ase de. Yate bi eman bhal para healthy para jai ase. Honey to eman bhal hoi ase. Etu tu olop kamti hoa para full hoa piche te etu harvest kuribo. Sabi to maika halia to eneka halibo de, tani kena both side eneka maribo. Hoise. Etia to koa nishina etu purana box ase. At least 6 meter, 6 meter away naya jaga te rakhi lobi. To sabi de, etu purana baksa te rakhibo. Purana baksa rakha laga jaga te. Ha. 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 Cho, etia to purana box laga rakha laga jaga te etu naya box ani kena eman bhal para khusa shuru hoise. Tu aji chutu mo pali thaka to khali purana ekta he pali kena loss nakhabi. Duita, tinta sal, gotai sal eneka division hoi kena dangor jata palibi koi kena dangor biswas rakhi kena etu apuni khan bhal para buji paise koi kena etu laga episode yate para khatam kuri ase. Thank you.